Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bihuquqillah ma dhaqat illa farrajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala haula wala quwwata illa billah amma ba'd. Apa kabar semua jemaah? Alhamdulillah. Terima kasih doanya. Saya operasi mata berjaya dengan sempurna berkat doa-doa pelajar. Terima kasih. Semoga Allah memberikan kita kesehatan dan keberkatan. Saudara-saudara sekalian, malam ini kita akan kongsi berkenaan sholat berjamaah. Ini amalan harian. Perlu dihalusi, takut ada yang keliru, ada yang silap. Sholat berjamaah adalah sholat yang dikerjakan bersama-sama. Sekurang-kurangnya 2 orang saja, 1 jadi imam, 1 jadi makmum. Semua jemaah sudah tahu. Tetapi yang lebih utama adalah sholat berjamaah yang dihadiri oleh orang ramai. Ya di masjid lah. Setiap masjid mesti mengadakan sholat berjamaah apabila sudah masuk waktu sholat. Jamaah hadirlah ke masjid. Sekecil-kecilnya masjid mesti dikerjakan di dalamnya sholat berjamaah. Setelah azan dikumandangkan, dan azannya tak boleh menggunakan radio, dan dikerjakan sholat berjamaah. Inilah yang akan kita bincangkan bersama. Sembahyang berjamaah luar biasa fadilahnya dan keutamaannya. Termaktub di dalam hadis sahih riwayat Al-Imam Bukhari daripada sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul jamaati tafdalu min salatil fardhi bi 27 darajatan. Salat berjamaah adalah lebih afdal, lebih utama daripada salat sendirian 27 derajat. Ini hadis sahih riwayat Al-Imam Bukhari dan Imam Muslim daripada sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Saudara-saudara sekalian, salat berjamaah yang sangat dituntut adalah salat Isya dan salat subuh. Ini berdasarkan hadis sahih juga yang diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamuna ma fil atamati wasbahi la atauhuma walau habwan." Seandainya mereka itu mengetahui pahala berjamaah dalam sholat Isya dan subuh, niscaya mereka itu akan menghadiri kedua sholat itu. Meskipun dengan merangkak, sekalipun dengan berkisut. Alhamdulillah kita tak sampai berkisut, tak sampai merangkak. Ini kalau diketahui pahalanya, maka manusia itu datang mendirikan sholat Isya dan sholat subuh walaupun dia berkisut. Artinya mereka itu walaupun sengsara bagaimanapun dia akan datang. Saking besarnya pahala. Dalam riwayat yang lain ini juga hadis sahih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa salatun athqalu 'alal munafiqina min salatil fajr wal isya walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwan.
Tidak ada solat yang lebih berat daripada solat isya dan subuh ini bagi orang munafik. Tidak ada solat yang lebih berat bagi orang-orang munafik daripada solat isya dan subuh. Dan sekiranya mereka itu mengetahui pahala keduanya, niscaya mereka itu akan menghadirinya walaupun mereka merangkak. Nah, saudara-saudara kalian, kenapa solat isya dan solat subuh? Kenapa tak disebutkan maghrib? Coba kita bincang bersama. Apa sebabnya? Kalau sholat maghrib itu kebanyakan manusia siap untuk sembahyang maghrib. Habis maghrib mereka kalau duduk di rumah mereka nonton TV, tengok sandiwara, tengok cerita hantu, ya kan? Nah, oleh karena cerita itu panjang, kemudian mau makan malam, seterusnya apa? Nah, mau nguap-nguap, ngantuk, malas nak sembahyang isya. Kalau maghrib tidak, tapi isya malas kalau tak segera sholat. Apabila sholat dah malas, kalau tak mengambil wudhu, tak membahaui wudhu, memasukkan air ke dalam hidung, istinsak sampai pedih, maka syaitan akan masuk melalui celah-celah hidung. Merayu, janganlah mendirikan sholat. Dia sembahyang juga, tapi sembahyangnya tidak dapat dihayati. Tak khusyuk artinya. Sembahyang lebih kurang dan terus pergi tidur. Itu kalau sholat isya memang orang munafik. Kalau Anda mampu datang ke masjid itu luar biasa. Orang yang sembahyang isya berjamaah itu bagaikan sembahyang separuh malam, ya. Dan diikuti dengan sholat subuh berjamaah itu seperti bangun satu malam. Luar biasa pahalanya. Nah, kalau maghrib itu biasanya kadang-kadang ada keluar bersama keluarga pergi makan di luar. Apabila makan di luar, isyaknya datang lambat, ya kan? Nah, maka kalau tidak sembahyang awal waktu, setan datang merayu dia dan sembahyangnya dikerjakan dengan lebih kurang. Itu memang orang-orang munafik malas mengerjakan sholat isya. Maka sekiranya seorang itu mampu mendirikan sholat isya dengan berjamaah awal waktu, itu luar biasa pahalanya. Ta'jil sholat li awal waktiha ridwanullah, menyegerakan sembahyang pada awal waktu itu mendapat keridhaan Allah. Ahabbul a'mali ilallahi ta'jil sholati di awal waktiha ridwanullah. Amalan yang disukai oleh Allah ialah menyegerakan solat pada awal waktunya. Maka dari itu sebaik-baiknya Anda mendirikan solat awal waktu, solat maghrib awal waktu, dan isya awal waktu. Itu lebih utama. Dan solat subuh. Kenapa sholat subuh pula? Sholat subuh ini pun kalau kita orang munafik malas nak bangun. Kalau kita malas bangun itu sudah ada bentik-bentik orang munafik, bentik-bentik sifat orang-orang munafik. Tapi para jemaah tidak demikian. Jemaah insya Allah bangun sebelum subuh mendirikan sholat tahajud. Itu orang-orang yang beriman yang konsisten mendirikan sholat dan mendirikan sholat subuh berjamaah kalau di rumah. Tapi yang lebih utama datang ke masjid. Tapi tak semuanya orang mampu datang ke masjid. Kenapa? Jauh jaraknya. Maka jemaah yang tak sempat ke masjid sembahyang berjamaah dilaksanakan di rumah bersama keluarga. Kalau Anda mampu berbuat demikian, luar biasa. Saudara-saudara sekalian, sesungguhnya mereka yang lebih jauh berjalan menuju ke masjid, menuju ke tempat sholat, dan mereka yang menunggu sholat dan mereka itu
yang menunggu sholat hingga dikerjakan bersama-sama imam adalah lebih besar pahalanya dari orang yang tergesa-gesa untuk sholat kemudian dia meninggalkannya untuk pergi tidur. Itu orang munafik itu. Sembayangnya lebih kurang. Entah baca surah apa tak dapat dihayati. Tapi itu ngantuk, menguap, kadang-kadang tak sempat berzikir terus tidur. Itulah dia yang paling rugi. Ini hadis sahih Bukhari Muslim daripada sahabat Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Ada orang seperti itu, ada sembahyang subuh lebih kurang, kemudian cepat tidur. Kenapa? Ngantuk. Saudara-saudara sekalian, ini bagi orang mukmin yang tidak belajar boleh jadi dihinggapi penyakit itu, ataupun pelajar yang tak punya ilmu ataupun orang-orang yang tak punya ilmu boleh jadi seperti itu, lebih kurang sembahyangnya. Jadi saudara-saudara kalian, hendaklah kita sembahyang dengan awal waktu, berjemaah itu lebih utama. Para jemaah, saya pesan kepada jemaah, kalau kita jauh daripada masjid, dirikanlah sholat itu di rumah bersama keluarga. Usahakan sedaya upaya untuk mengajak mereka sholat berjamaah. Mudah-mudahan bermanfaat.